Кадыров Рамзана, цунна тӀаьхье цуьнан кӀенташа, уллорчу гоно шога сийсаза тӀеийцира Зеленский Владимира Вашингтоно нохчийн урхалхочун Венесуэлан хиллачу куьйгалхочун Мадуро Николасан диннарг дан деза алар. ТӀаккха мукъана Путин кхета а кхетта, цо ойла йийр яцара те, элира Украинан президенто. Цунна жоп лучу Кадыровс Зеленский бехке вира маьрша дийцарш дӀадахьа новкъарло ян гӀортарна. И аьшпаш ваьш тӀеделира Украинан куьйгалхочун ша лоцучу операци айхьа дӀагӀо Соьлжа-ГӀалахь аьлла. Оцу кепехь бистхилира нохчийн куьйгалхочун уггар герга болу бӀенакъостий, зорбанан министр Дудаев Ахьмад, меттигера премьер-министр Даудов Мухьаммад, мехкан цӀарах Пачхьалкхан Думан депутат волу Делимханов Адам. Массарел тӀаьхьа жоп делларг вара Ахмат спецназан буьйранча Алаудинов Апти. И цхьа беламе санна тӀетайра Соьлжа-ГӀала Американ спецназ яийта аьллачу кхайкхамна. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀентий юьстах ца бисира. 20 шо долчу Кадыров Ахьмада кхайкхам бира Зеленскийга, Америке орца а ца доьхуш, хьайн фантастикан план кхочушъе аьлла. Оцу юкъана шен ден кхерамзалла латточу хьукматан хьаькамо талламан изоляторехь латтош волчу тутмакхана йиттинчул тӀаьхьа цхьа могӀа пачхьалкхан совгӀаташ тӀеегинчу 18 шо долчу Кадыров Адама кхерамаш тийсира Украинан президент лехна схьавалор ву аьлла. И Ӏалашо кхочушъян оьшург Оьрсийчоьнан президентан я Нохчийчоьнан куьйгалхочун омра ду аьлла тӀе а тухуш. Украинхойн политико Фесенко Владимира бахарехь, Зеленский Американ Цхьаьнатоьхна Штаташка Кадыров лаца алар ма-дарра аьлча политикан троллинг яра, амма оцу гӀуллакхана нохчийн урхалхо билгалваккхар ларамаза дацара аьлла. Для Зеленского есть Украинан дуьхьал тӀом болорна Зеленский бехке хетачу нехан го чӀогӀа готта бу, цу юкъа вогӀуш ву уггаре хьалха Путин. Шен Путин болу цабезам кест-кеста дӀахоуьйту цо. Керла шарна лерина динчу къамелехь а дакъадира, кхечу кепашкахь а дӀахазадо. ШолгӀа бехке хетачарах Кадыров ву. Зеленскийна, дуккхачу украинхошна Кадыров уггар коьрта тӀеман зуламхойх цхьаъ хета. Украинан дуьхьал бечу тӀеман коьртачу билгалонех цхьаъ ву иза. Ткъа арахьа пачхьалкхийн куьйгалхой йийсаре лацарх лаьцна дуьйцучохь Зеленскийс леррина Кадыров хьахийна хилар суна хетарехь доьзна ду цунна дика хууш хиларца, Кадыров Зеленскийна мостагӀа хетта а ца Ӏаш, болу украинхошца цхьаьна хета. Цундела ас кхин цхьа хӀума тӀетухур дара. Кхузахь Украинан юкъараллина хетачуьнца лелош ловзар ду хӀара. Такая игра с украинским общественным мнением. 2019-чу шарахь Зеленскийгахьа вара Кадыров Рамзан, Порошенко Пётрна дуьхьал президентан харжамашкахь цо дакъа лоцучу хенахь. Амма пачхьалкхан керла куьйгалхо хаьржинчул тӀаьхьа нохчийн урхалхочо дӀахьедира, шен дог даьлла цунах, Донбасс аннексина ГӀирма Киевна куьйга кӀел ерзо Ӏалашо йолуш хиларна аьлла. Амма буьззинчу барамехь тӀом болабеллачу хьалхарчу беттанашкахь Кадыровс эшна ца вора Зеленский. Тхан редакцино динчу хьесапца хьалха хийцаделира суьрташ хӀиттош нохчийн тӀеман дакъош видеош яхарна царах TikTok эскарш аьлла цӀе а яхана, иштта тӀеман зуламаш лелорна Кадыров Украинан Ӏедало лаца кхайкхинчул тӀаьхьа. ХӀинца господин Зеленский я Владимир Александрович олучу меттана Нохчийчоьнан куьйгалхочо цуьнан сий дойуш цӀераш лелайо. Страх давно. Кадыров, кадыровхойх болу кхерам дӀабаьлла дукха зама ю. Тхо долчохь дукха хьолехь дийцаре дерг кхин ду. Кадыров дӀаваьллачул тӀаьхьа Нохчийчоьнах хӀун хир ду те? Ала догӀу, тхан боккха ларам бу нохчийн оппозицица. Шуьга ала йиш ю сан, 2014-чу шарахь массарел хьалха Украинан гӀортор йинчех ю нохчийн оппозици. Кхузахь вуно герга политикан уьйраш ю тхан цаьрца. Юкъара мостагӀчо цхьаьна туху адам. Цундела Кадыров кхоьруш бац, амма Кадыров тӀеоьцу тӀеман билгалонех цхьаъ санна, Путин Ӏедална рожан билгалонех цхьаъ санна, цундела цуьнгахь цабезам лаьтта. Путинского режима, ну и соответствующие негативные отношения.